Li 7 er tanto, nou get enn kout ki pe fer laktialite an sa samdi swar la. Enn lavi fort pli ki'nn emet par Meteo Vacoas an viger dan Moris pou bann rezion sid sirtou. Plizier mezir inn pran par gouvernman apre bann gro lapli dan sid, sid-es depi le 16 avril dernie, kouma enn konpansasion pou bann planter akoz zot bann plantasion inn gagn dega. Ek sink vilaz dan sid ki'nn sorti depi zone rouz, swa Sourinam, Riambel, Simin Grenie, Samouni ek Rivier de Galets, zot pa'nn anrezistre okenn ka infeksion COVID-19. Ek deor, Lenn pe mank oksizenn, bann lopital dan Lenn pe mank vaksin osi, lili, me osi oksizenn. Donk, azordi dan enn lopital dan Jaipur, 25 pasian COVID inn mor. Madam, misie, bonswar. Plizier mezir inn pran par gouvernman apre bann gro lapli dan sid, sid-es depi le 16 avril dernie. Land Drainage Authority inn prosed a enn evaliasion bann dega ek bann otorite pe osi evalie bann lezot dega ki'nn, kouma dan bann plantasion, akoz bann planter osi pou gagn enn konpansasion. Konsta avek Kavin Tapesar ek Kevin Biari. Finn gagn boukou lapli dan sa mwa avril la, bann flash flood de fort intansite finn note dan le sid e le sid-es de lil depi le 16 avril dernie. Rienki a Plaisance, 404 milimet lapli finn anrezistre, swa lekivalan de mwa lapli an lespas 24 er d'tan, pli for to ki finn anrezistre depi 60 an. Sa fenomenn la finn inpakte plizier lokalite de sa bann rezion la. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti dan le sid-es de lil le 21 avril dernie pou enn konsta de la sitiasion e se vandredi, Konsey de Minis finn pran plizier desizion. Land Drainage Authority finn prosed a enn evaliasion de bann dega ki finn koze dan sa bann rezion la pou atenie linpak bann inondasion a kour e a lon term. Land Drainage Authority finn deza fini fer enn evaliasion de la sitiasion e inn prekoniz bann solision a kour term e egalman bann solision dirab a lon term. Ou kone, a kour term, seki nou pe fer, se ke ena bann netwayaz bann drin finn deza koumanse par le District Council e Road Development Authority. E nou pou ena egalman netwayaz bann larivier e bann drin natirel dan sa rezion la ki finn obstrie. E an se ki konsern bann solision dirab, Land Drainage Authority finn rekomann bann konstriksion de bann drin de proteksion, seki nou apel bann cut-off drain, de bann gran anvergir an amon bann zone abitasion. Ou kone, pou fer evit e kapte delo ki vinn depi flan montagn e bann san kann, e kanaliz sa bann delo la ver lamer, e insi evit bann problem similer dan lefitir. Land Drainage Authority finn komandit enn letid nasional avek led Program des Nations Unies pour le Développement pou evalie bann risk inondasion e glisman terin. Bann san agrikol finn afekte swit a sa bann lapli la, enn evaliasion de pert ankour par bann ofisie Minister Agro-Indistri. Finn deza koumans enn survey de bann karo ki finn afekte. E atraver le Crop Loss Compensation Scheme e osi sou le Agricultural Calamities and Solidarity Scheme, pe met an plas enn plan ded pou soutenir bann planter akoz bann dega ki finn gagne dan zot plantasion e osi swit a bann lapert ki zot finn gagne de bann intran ki zot inn servi dan plantasion. An seki konsern bann planter kann a sik, enn evaliasion finn pratike par Mauritius Cane Industry Authority e okenn domaz mazer finn konstate. Sepandan, le ka esean, indemnizasion bann domaz pou pri an sarz par Sugar Insurance Fund Board alafin period rekolt. Konsey de Minis finn egalman pran not de bann mezir ki finn pran par National Disaster Risk Reduction and Management Centre an relasion a sa bann lapli la. 24/7, nou la, nou fini fer bann pre-positioning pou kapav intervenir an ka de bezwin. Nou finn resi fer bann transfer bann etidian ki ti bloke, pa ti pe kapav al pran par dan bann lexame. Nou finn osi permet nou al sov nef madam ki ti an difikilte parski soudennman le nivo dlo ti monte. Nou finn prodwir bann konsey lor terin e nou finn veye a ki pena okenn pert de vi. Nivo 2, li touzour de riger avek bann gro lapli ki finn anrezistre azordi dan bann rezion Chamarel ek Chamonix. Aster la, direksion stasion meteo Vacoas, kot meteorolog Vimal Mangal pou explik nou kifer meteo inn emet enn avi fort pli. An se moman, Moris li retrouv li dan enn zone de konverzans kot ena de mas d'air ki pe konverze dan larezion. Dan le paraz de Moris, nou pe trouv pa mal de niaz ki pe evolie. Nou ena bann niaz an mwayenn e ot altitid, me nou ena osi bann niaz an bas altitid, porter de pli, ki pe travers Moris. Nou ena enn antisiklonn ki pe aport bann alize par le sid-est, me nou ena osi enn kouran der relativman so de sekter est. Si nou get enn tipe bann sif pliviometri, nou trouve ki sir laparti nor e mem lwes, lapliviometri li tre, tre feb. Par kont, si nou get enn tipe le plato santral ek enn tipe sir laparti sid de lil, dan larezion de Grand Bassin, depi se matin, nou fini anrezistre ziska 89 milimet de pli. Donk, tou sa bann lapli la, setadir dan enn bien tigit letan ki nou pe anrezistre sa bann lapli la. Depi se matin, tou bann niaz ki pe apros Moris, kouma nou dir li, donk, zot pe anplifie sir latopografi ki ena sir laparti sid de lil. Donk, se sa parti la ki nou pe obzerv pli boukou bann fort pli, e se sa ki pe okazionn bann akimilasion de lo. Mintnan, atraver bann zimaz radar, nou pe trouve ki o larz de Moris, setadir o larz di sid-est de Moris, nou ena dot niaz ankor ki pe apros lil, e evantielman, zot pou pas sir laparti sid de lil. Alor, bann risk pou gagn akimilasion de lo o sid de lil pou set nwi e mem demin matin, li touzour existe. Alor, lameteo, apartir de 16 er set apremidi, nou anvizaz enn avi de fort pli pou set parti de lil. Nou finn ena enn satirasion di sol depi pa mal de zour, kot set parti de lil pe res expoze avek lapli. Donk, bann exe de pli ki nou pe atann, sirtou pou demin dimans, zot pou touzour ena bann risk. Ek sa kominike depi National Emergency Operations Command, swit a bann resan lapli dan lesid, lesol li satire ek pou ena bann fort risk pou ena akimilasion delo. National Emergency Operation Command li pe swiv sitiasion de pre ek pe dimann piblik ainsi ki bann zanfan, zot bizin pran tou bann prekosion ek pa bizin al pre kot bann terin akoz glise ek bann eboulman ek osi kot bann landrwa kot ena danze akimilasion delo. Ek bann ofisie SMF, bann polisie, bann ponpie ainsi ki bann ofisie National Coast Guard pe prepar zot pou tou evantialite an ka ki ena akimilasion delo dan plizier rezion lil. National Emergency Operation Command pe mintenir touzour nivo 2 swit a previzion stasion meteo Vacoas. Donk, bann lapli ki pe prevwar aswar, tout bann dispozision inn pran pou asire ki bann operasion zot fer dan bann meyer kondision. Nou al get enn reportaz Urvashi Bikari Banjan. Lalert nivo 2 di National Emergency Operations Command li touzour aktif dan bann rezion di sid e di sid-est. Selon stasion meteorolozik de Vacoas, pou ena gro lapli ki pou abat lor lil ki pou provok bann akimilasion delo dan plizier landrwa di sid. Zordi, bann ofisie de la SMF ti pe prepar zot a tout evantialite. Zot ti pe patrouy larezion pou sible bann andrwa a risk. Nou bann lekipman, nou fini tire, sirtou nou bann zafer kouma chainsaw, nou bann water pump, tousala. Nou fini cheke o debi mem, avan nou pou koumans servi tousala, pourvi kan nou al lor terin, tousala, nou pa gagn bann problem, bann difikilte. Nou fer nou bann patrouy, sakenn ena so area of responsibility. Sak lekip atraver lil, kot bann plas a haut risk, lerla nou al laba, nou gete si ena ki problem, tousala. Si ena delo inn akimile, tousala, nou fer leneseser avek bann lezot otorite konserne. Inpe pli lwin, bann ofisie di Mauritius Fire and Rescue Service, zot ti deza a pie dev. Loperasion ponpaz delo, se enn preparasion avan ki zot lans zot lor terin. Nou preparasion, nou fini fer depi lastasion. Nou ena bann lekip, nou fini prepar de lekip avek nou bann lapomp, nou bwayo. La kouma nou gagn request, nou turn out, nou sorti, nou vinn sir plas. Isi, si bizin laponp adisionel, la nou pou telefonn control room, nou pou demann lasistans, par ninport kwa, enn laponp ou bwayo. Bann gro lapli pou prolonze ziska tar aswar ek pou ena akimilasion delo dan plizier landrwa. Donk, zot sink vilaz dan lesid ki'nn sorti depi zone rouz, swa Saurina, Mariambel, Simin Grenie, Samouni ek Rivière des Galets, kan zot pa'nn anrezistre okenn ka infeksion COVID-19. Urvashi Bikaribanjan ek so lekip ti dan sa bann landrwa la. Samouni, Simin Grenie, Saurina, Riambel ek Rivière des Galets nepli klase zone rouz. Dan Samouni, pena sa kantite mouvman la. Depi leve de bann restriksion dan sa vilaz la, bann abitan zot dir ki zot soulaze. Mo bien kontan ti zone rouz, depi zot met zone rouz, mo pa kapav travay ditou, mo res lamezon. Petet kitfwa ziska lindi, mo kapav repran mo travay normalman. Sa boutikier la, li dir ki so mari ti enn pasian dialize ek li ti an karantenn. Aster, so peti komers kapav repran normalman. Boukou prekosion nou pran, parski plis mo misie ti dan karantenn, li fer dializ, be nou pran boukou prekosion. Vilaz Simin Grenie tre anime. Bann aktivite pou bann sertin finn repran. Me zot bizin respekte bann mezir saniter. La nou santi nou bien parski ena inpe mouvman, nou pe kapav travay enn tipe. E nou espere tou dimoun zot pran zot mask, zot met zot sanitizer. Nou bizin pran nou prekosion parey, nou sorti parey lor Alphabet. Inpe pli lwin dan sa salon de kwafir la, bann klian finn vini pou enn koup, swa pou enn brushing. Laleve de bann restriksion ti bien atandi. Pli meyer inpe, parski pa ti ena mem kantite klian, bann klian plipar andeor. Aster tou enn tipe pli serye, kouma dir, kapav travay plis. Aprezan, or zone rouz, bann abitan zot bizin pa relas lavizilans, parski pou ena bann gro lapli ki pou aroz sa bann vilaz di sid la. Nou get enn kout sitiasion COVID-19 dan Moris. Bann laboratwar Minister Lasante ek Bien-être inn konfirm bann rezilta 678 tes PCR a 17 er azordi. Bann rezilta zot tous negatif, 439 pasian inn geri ek zot inn kapav al kot zot. Bann presizion avek Madvi Jagannath. A 5 er tanto sa samdi 24 avril la, 678 tes PCR ti fer par bann laboratwar Minister Lasante. Tou bann rezilta, zot negatif. 439 pasian finn geri, zot finn kapav rant zot lakaz. Nonb total bann ka pozitif COVID-19 o nivo lokal depi le 5 mars dernie, li kom swi. 417 ka anrezistre swit a contact tracing ek bann prelevman dan bann COVID-19 testing centres. 120 ka anrezistre an karantenn, tou bann pasian ti negatif a ladmision. 37 ka anrezistre apre bann depistaz sible. Finn ena sis mor atribie a COVID-19. Nonb bann ka aktif o nivo lokal, li 122. Ek kanpagn vaksinasion kont COVID pe kontigne. Aster la, se bann profeser ek bann personel non ansegnan ki'nn koumanse azordi, enn exersis ki pou dire 11 mwa. Ashley Sitana ek so lekip inn asiste a sa premie zour kanpagn vaksinasion la. Kanpagn vaksinasion kont COVID-19 inn koumanse pou bann personel ansegnan ek non ansegnan. Sa samdi la, sink etablisman skoler atraver lil ti konserne. Vaksinasion pe fer par rezion, kouma isi dan lekol gouvernman Phoenix, kot bann personel ansegnan ek non ansegnan de bann lekol avwazinan ti vini pou fer zot premie doz vaksin Sinopharm. Mo kontan pou mo vinn fer mo vaksin parski mo travay avek bann zanfan. Se pou protez noumem avek bann zanfan osi. Mo travay lekol primer. Primer, mo trouv sa organizasion, kouma zot planifie travay, bien bon, an lord. Pou ena larantre skoler, alor mo pou gagn fer fas boukou bann zelev. So, mo dir mo fer li. Anmemtan, kan mo pe fer li, se mo pe proteze, mo pe protez mo bann zelev e osi alamezon pe proteze. Li bon pou ki zot protez nou, parski prosennman nou pou rant an kontak avek bann zelev, e enn vaksinasion touzour enn zafer de plis pou nou. Moris ti gagn 100 000 doz vaksin Sinopharm par gouvernman sinwa. Vaksin de Sinopharm, nou ena 60 pei ki pe fer sa, e nou ena apepre 43 milion personn inn fini fer sa vaksin la. Zordi nou pe koumans nou kanpagn de vaksinasion pou bann personel ki travay dan ledikasion, setadir teaching and non-teaching staff, e osi bann personn ki travay dan lakantinn, e osi bann contract van, bann sofer ek bann helpers. Dan bann prosenn zour, sa kanpagn vaksinasion la pou ena dan plizier landrwa atraver lil. Ek li pe ariv a enn bon moman, akoz rantre de klas li previ le 14 zin. Nou revinn lor bann desizion Konsey de Minis ki ti reini yer, sou prezidans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Konsey inn aksepte ki Minister TIC pou met sir pie enn proze devlopman de enn chatbot governmental, enn asistan virtiel intelizan ki pou enn solision de pwint pou reponn a bann kestion bann sitwayin. Kabine inn osi aksepte enn proze kle ek konsepsion ek konstriksion pou lapirz laros ek fournitir enn file proteksion pou falez Makonde. Larout kotier Rivier Nwar Savann a Makonde ti afekte, mo rapel ou, akoz bann gro lapli ek li inn osi pran not bann retonbe premie reynion Steering Committee dan kad refont sistem kart idantite nasional morisien, ki pou prezide par minis TIC. Trwa semenn apre ki Comprehensive Economic Cooperation and Partnership Agreement inn rant an viger ant Lenn ek Moris, li pe permet nou pei exportasion duty free plizier prodwi lokal ver Lenn, kouma linz, bann dispozitif medikal ek bann lezot prodwi. Bann detay avek Abdel Bolaki. Le CECPA ou Comprehensive Economic Cooperation and Partnership Agreement ant Moris ek Lenn finn rant an viger le 1er avril 2021. So bann loportinite finn fer lobze enn etid de l'Indian Council of World Affairs. Sa institision la finn konklir ki sa akor la, li pe propilse Moris kouma enn business platform pou lagrand peninsil ver Lafrik. Egalman souligne linpak pozitif lor bann investisman, le komers, le TIC, ainsi ki lor bann interaksion ant le de pep. Solisite par la MBC, loter di rapor, Neha Sinha, pe koz enn devlopman gagnan-gagnan. The best part would be the role Mauritius will play as a gateway to Africa for trade, consolidation of existing relationship between Mauritius and India, and why Mauritius is strategic for India are some of the issues that will be highlighted. Di kote de Moris, plizier exportater pe profit deza de bann lavantaz de sa lakor la. Li pe ofer enn lakse preferansiel a 615 prodwi ek a plizier servis. Nou fini koumans export sou le CECPA, ek enn de bann lexanp ki mo donn ou, se zisteman lexportasion de vetman e bann medical devices. Avek letan, bann exportasion la pou ogmante. Les mwa osi sezir sa lokazion la pou dir ki bann exportater ki anvi export de bann prodwi, zot kapav koumans fer li, parski lakor la deza an viger. Donk, seki zot pou bizin fer, zot bizin al ladwann, zot bizin ranpli le sertifika dorizinn e koumans exporte. Le de parti pe prepar osi enn rankont dafer virtiel ki pou tenir an zin 2021, sa pou vilgariz bann nonbre benefis di CECPA ek sel bann partenaria ant bann biznesmenn indien ek morisien. Nou kit Moris aster la pou al Lenn pou get enn tipe sitiasion Covid laba. Lenn donk pe mank oksizenn, bann lopital dan Lenn osi pe mank vaksin lili. Donk azordi dan enn lopital dan Jaipur, 25 pasian Covid inn mor akoz pa ti ena ase oksizenn. Ek gouvernman indien pe met sir pie enn dispozitif reaprovizionnman an irzans. Nou get enn kout ki letan pou fer aswar ek dime matin dan Moris, sitiasion zeneral. Donk, kouma ou kone, ena enn avi for pli an viger lor parti sid Moris apartir 16 er. Bann kondision atmosferik pe res imid ek instab lor nou rezion. Previzion pou bann prosenn 24 er, letan pou niaze avek bann lapli intermitan lor sid a les ek lor plato santral. Bann lapli ki pou modere a lokalman for par moman pou kapav deborde dan bann lezot sekter ek pe prevwar osi bann pos brouyar lor bann oter. Lamer pou move odela de resif avek bann oul sid-wes, lord pou 2 met 50, ek donk bann sorti an ot mer zot dekonseye. Ek demin dan Moris, soley pou leve ver 6 er 24. Vwala, inn ariv lafin nou zournal an kreol. Azordi realizasion ti signe Pratima Nathoo. Dan premie senn, ou pou retrouv Shanabai Babaji pou le journal de 19h30. Pas enn bon wikenn lor nou bann senn.